Sapa ka gambar ngular tau gambar ngular uhh tu kira ke snack feeding show endur taman ular ke sepiak tu nyin tadi taman bayo. Okay tu bisi bisi orang nama nya perform main ngular ditu uhh ditu nama ka ngambi. Gambar bayar bayar RM10 kali ngambi gambar. Enda aku enda aku ka gambar nya aku sigi enggai meda ular aku takut meda ular. Sapa ka ngambi gambar kita aku. Kabuto. Ha? Kabuto. Kabuto. Oh ya ka dalam cerita Naruto nya. Okay tu cousin ku iya ka begambar enggau ular. Okay laba gambar iya udah nyau ku iya. Ni ka gambar baru gambar enggau ular tu. Ku enggai ku bepegai enggau nya. Ku enggai ku takut. Ka kediri ku jaku. Nadai ulih kediri. Oh pia. Oh ngai nyadi. Oh. No. No aku. Puas ati. Ambil mana-mana dia. Dah. Nemu meliat nya nah. Anak besai endar nya. Nya. Ka dibelit iya kaki. Au iya ka naga iya. Okey tu nama nya taman burung ku pun nama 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 taman burung tu macam-macam burung ditu nya. Hmm, jaku orang putih jaku Iban nama tu. Burung aceng. Burung aceng. Burung aceng. Besai mai burung ah. Besai? Oh, 5 minit. Oh, nya burung nama siku. Mak ya. Dek. Dek kepi dek. Dek. Dia nya burung ruai. No, ya om nya. Nya enda meda iya ku tadi. Nya ni bisi peda di dalam nya nya. Warna kuning. Ular sawa. Ular sawa. Ha tu ular sawa tu. Kenyit aku meda dia nya. Po. Nai meda iya aku tadi. Cuak. Ngai aku ngachuk iya. Cuak. Oh, tupai. Ni tupai. No. Batas kayu. Oh, ama bisi tupai dia. Dua kini mayu. Besai sih. No, besai no. Ni bibi buaya. Dek, dah tu. Ngai megai. Gamban. Taman Taman ular, sepiak kitu taman ular. Ngai megai. Tu ular mayuh macam-macam ular tu. Nya silu yo. Nya anak iya nya, nya. Anak. Oh, tu umpan nya tu. Hamster. Abi ah kita tu telan nya. Ni nak abi ah kita tu telan nya nya. Tai tai dempa ular magai yang tu. Oh. Tikus. Banyak tikus anaknya. Nampak anak. Ular. Ular, mami. Ular. Napa dah? Silau. Nyok ya. Simdak kita. Oh, nyok ya. Bangeh mah. Kodai, ko boboro, to. Apu nyo. Boboro. Apu. Garga. Bye bye. Mami. Nyok ya. Oh, nama tu lah apa tu? Apu nya. Nya eh nya nya. Oh. Berkilau. Lepas ni ni jalai lepas. Gambar ni. Kebron. Ni jalai ada. Mula-mula. Oh. Tu anak ya tu. Oh, anu nyampe aja. Ya. Alam fair. Crocodile. Mei, mami. Burung tiung. Burung tiung. Nya ya, jinak mat ya. Nama gaya? Anak malu ya. Malu malu. Ya. Wow, wow. Tu ngai bunyi burung tu. Deh. Halo bosku. Bos kita. Apa tengok-tengok bos? Malu apa bosku? Udah-udah nama tanah. Ini. Nya naman na. Mayo. Apa? Ay, gugo na. Ni. Ya, batas kayu mo. Oh, burung hantunya. Burung hantu. Nemu deh. Ya, pedas sambal yo. Ui. Hả? Apa nya ya? Ngai ngai muka tau. Oh. Nama nya? Burung nama tu. Kita tahu. Long tail parakeet, parakeet. Burung kakak tua. Burung kakak tua, parakeet. Burung kakak kuat tua. Oh. Apa tu? Nah, sudah eh nyak sudah. Wow. Ah, besarnya burung tu. Oh, nyak. Burung penyalang. Hornbill. Borneo hornbill. Black hornbill. Nyak. Burung tu dah pupus sebelum menua kita tu nadai lagi burung tu. Ayo dempak orang tu burung penyalang. Nama penyalang tu. Lambang bangsa kita Iban. Mayuh bisi bangkah orang lambang bendera kita, lambang bendera parti serta lambang Sarawak empu bisi ngena lambang burung tu. Tu burung menaul. Nak pedok. Pu. Bira. Dini iya terebai. Mana burak. Menawa coklat ne bai. Menawa white White bill apa white bill sea eagle. Ari Australia amat jauh tau. Datai ditu. White bird. Makai aquatic species engka nya makai ikan, makai makai ular, makai penyu nya. Ha ya. Wow, kami gambar lah. Hmm, aram kin gi kitai.